Ma bhí áras riamhort féin scéal nó faoi ábhar an scéal, réitíonn an Caibidil seo iad. Tá trí inid gaeltacht do gainn, trí óránaí seanóis, agus trí bhás. Leagtar siamh deas compórdach os argóir. An ceansa in ngí dóir, áit bhfuil Donal mac geall aspaig mo ag ól. Tá daltaí agus micléing timpeall, tá greann siúl sa timpeallacht, dro óráin árá nó de óráin árá go duna. An sin tá sé dul a bhaile leis chéin go deas pleisiúra I beagán bocha. An sin gan chunne leagan glúisteán é, gus tá sé marmh. Nuair aistríonn an scéal go dún chaoin tá tuin bhagaing cad a thar Léigh. Is daingine in ár dúirim mar jaall sin nuair a hiigimid gur óránaí eile an seanós é maic seanín ó mar a chó. Ní luing ach na sonarí. Únsaí an bharige tán an tamsa nuair a leagtar é do bhuile an gluigean agus báitar san airige. Tugtar chun na néise sin a gáir dúnmharú ivar a trí. Rózan I bhfuil chatha ag githe béle go deas suainach I míling chailúil de tannarí in ann gar a bhain. Cuid de hangamh na nachtarí seo ná go nehaníimiid na háiteanna ina dárlíonn siad, is ann dóibh. Cé gur ceapadóireachtaí seo tá súlagaing, tá cleachtagaing na háiteanna ina dárlíonn siad. Sa chás aire seo tá níomh chora sa bhéile ag fear ár tannaí a bhfuil a fannacht I gár taobh mo. Ní leis a going céthe féin nó cad chuige gacha an cheann na dúnmharathe seo, a tá a going gur dócha go bhfuil buint éigeanna có leis an óránaíocht agus leis an óránaíocht an seanós go háirithe.